sekarang ini bahasa Indonesia menjadi bahasa ke-10 ya, yang resmi di UNESCO gitu. Untuk boleh dipakai dalam sidang umum. Katakan gimana kalau sekarang kita terjemahkan saja tuh konstitusi UNESCO itu ke dalam bahasa Indonesia gitu. Jadi mereka merasakan bahawa kalau mereka berbahasa Melayu, mereka malu. Jadi dah sampai ke tahap begitu. Jadi ini tidak wajar. Hai guys, jumpa lagi. Kali ini kita akan membahas lagi mengenai bahasa Indonesia. Masuknya bahasa Indonesia ke UNESCO merupakan langkah penting bagi Indonesia. Dan ternyata perjuangannya pun tak mudah. Ada video menarik mengenai hal ini. Yuk kita simak langsung ya videonya. Pertamanya di sini ujiannya. Lalu kita lakukan lobby-lobby gitu ya ke Dewan Eksekutif dan akhirnya mereka mengatakan setuju untuk dijadikan salah satu pokok bahasan dalam sidang UNESCO berikutnya gitu. Nah, Dewan Eksekutif ini yang kebetulan Indonesia kan tahun ini juga terpilih ya dengan 154 dukungan dari 154 negara. Nah, kemudian setelah sidang di Dewan Eksekutif, setuju, kita kan menunggu ini kapan nih agendanya. Nah, mereka kemudian memberikan agenda itu mungkin bulan November baru akan ada sidang. Nah, jadi selama sampai menunggu November ini kita melakukan pembicaraan dengan Kemenlu, dengan UNESCO dan KBRI Paris. Begitu. Nah, maka terjadilah sidang ya. Kita diminta untuk presentasi di Komisi Legal namanya, ya, Legal Committee. Itu yang justru lebih berat ininya percobaannya karena kan harus mengubah konstitusi ya, mengubah anggaran dasarnya, mengubah undang-undang dasarnya UNESCO gitu. Karena kalau setuju harus menambahkan nama bahasa Indonesia kan di situ gitu. Nah, dan saya 24 menit gitu ya diuji gitu oleh Komite Legal kemarin di Paris tanggal 8 dan alhamdulillah 8 November Mas. Nah, alhamdulillah pada saat diskusi diuji itu di Komisi Legal 24 menit ya lulus gitulah dan mereka mengatakan oke, kami setuju untuk meneruskan ini ke sidang pleno. Hanya bahasa Indonesia ya. Dan sekarang ini bahasa Indonesia menjadi bahasa ke-10 ya yang resmi di UNESCO gitu. Untuk boleh dipakai dalam sidang umum, kemudian dokumen-dokumen kita terjemahkan dan kita juga curi start sebetulnya kemarin itu. Curi startnya di mana ini? Saya buka saja ya kepada rekan-rekan di sini. Ke Medcom ini. Curi startnya apa? Karena kita sangat pede ya gitu ketika presentasi, ketika segala review segala macam proposal itu lancar-lancar saja gitu. Saya katakan gimana kalau sekarang kita terjemahkan saja tuh konstitusi UNESCO itu ke dalam bahasa Indonesia gitu. Jadi kemarin itu saya sudah membawa terjemahan dalam bahasa Indonesia ke sidang UNESCO kemarin itu. Iya, sudah. Jadi kami sudah membuktikan keseriusan gitu. Alhamdulillah. Begitulah guys perjuangan Indonesia di UNESCO. Selanjutnya kita akan intip nasib bahasa Melayu Malaysia. Selama ini Malaysia selalu gembar-gembor bahwa bahasa Melayu telah mendunia. Tapi ironisnya, di Malaysia sendiri bahasa Melayu tidak bermartabat. Program memartabatkan bahasa Malaysia dan memperkukuh bahasa Inggris atau MBM-MBI ternyata gagal. Yuk kita simak penyebab kegagalan itu ya. Kan macam kalau pergi sekolah pun kita ada MBM, MBI. Kita akan mempertabatkan bahasa Melayu. Nilam kita pun ada toko nilam bahasa Melayu, bahasa Inggeris. So saya rasa benda tak terlambat. Kita boleh pupuk dari kita kecil. Macam dipupuk daripada orang kecil. Mungkin start orang pegang gadget ataupun daripada percakapan rumah, seisi rumah. So kita boleh, benda tak lewat lagi sebab mungkin ada masa yang panjang lagi untuk kita mempertabatkan bahasa Melayu kita betul-betul di atas. MBI ni satu projek yang gagal Salah cikgu ke, salah KPM ke, salah pelajar sendiri ke? Salah KPM sebab dia tak menekankan betul-betul.
Cuba kalau dia menekankan benda tu, MBM, MBI kita kena ikut ni. Apa yang MBM serta maksud dia kan, mempertabatkan. So kena ikut lah. Bukan dia orang buat macam buat ni kan, lepas tu tak jadi. So salah dia orang lah. Kita tak boleh salahkan cikgu, tak boleh salahkan murid-murid. Sebab kita just follow daripada atas. Dia suruh buat dia, kita buat dia. Meratabatkan bahasa Melayu di luar Malaysia, kita sepatutnya memantapkan dan menguatkuasakan penggunaannya dalam negara kita terlebih dahulu. Maklumlah sebab bilangan tinggi rakyat negara kita ni ada yang tak selesa dengan bahasa kebangsaan sendiri. Jadi dikatakan kita terlalu taksub. Kita terlalu taksub nak memartabatkan bahasa Melayu sebagai bahasa kedua ASEAN, sehingga kan kita lupa yang sebenarnya masih ada lagi ramai sangat rakyat yang masih belum menggunakan bahasa Melayu dalam percakapan seharian lah. Sebab mostly kan kalau kita tengok ramai yang dekat, biasanya dekat bandar lah, macam KL, Putrajaya ke bandar-bandar besar, biasanya mereka menggunakan bahasa Inggeris sebagai bahasa pertuturan seharian. Jadi benda ni menjadi kekangan lah untuk kita menjadikan rakyat di negara kita ni semuanya patuh kepada satu bahasa saja. Memanglah kita menggunakan banyak bahasa, tapi bila kita menggunakan banyak bahasa tu bukan satu tiket untuk seorang rakyat Malaysia untuk tidak menggunakan bahasa Melayu dalam kehidupan seharian. Dan ada buktinya banyak. Saya pernah tengok live lah dekat Facebook. Anak dia bertutur dalam bahasa Inggeris dan mak dia cakap Melayu lah biasa. Lepas tu ada komen daripada netizen, dia macam mengata dekat anak dia, tapi anak dia tak tahu sebab anak dia tak faham bahasa Melayu. Nampak tak dekat situ? Sebenarnya anak dia tu bukanlah mereka tu menuntut dekat luar negara, tak. Dia duduk dekat Malaysia saja, tapi tak faham bahasa Melayu. Macam mana kita nak jadikan bahasa Melayu sebagai bahasa kedua ASEAN, sedangkan rakyat di negara kita sendiri pun tak tahu, tak fasih, tak mahir menggunakan bahasa Melayu. Jadi saya rasa untuk menjadikan bahasa Melayu ni diangkat sebagai bahasa kedua ASEAN, banyak sangat usaha yang perlu pihak kerajaan lakukan. Macam yang Atira cakap tu, banyak sangat kita kena cari usaha-usaha baru. Mungkin Abang kata tak cukup lah kalau dalam bahasa pustaka saja yang berusaha untuk meningkatkan bahasa, memperkenalkan bahasa dan budaya dekat orang lain. Tapi kita sendiri sebagai rakyat Malaysia, apa usaha kita? Nah, begitulah guys, kegagalan program memartabatkan bahasa Melayu di Malaysia. Sebenarnya kegagalan bahasa Melayu tak hanya di dunia pendidikan, tapi juga dalam fungsinya sebagai bahasa resmi. Celakanya, generasi muda Malaysia mulai malu menggunakan bahasa Melayu. Yuk kita lanjut lagi ya. Di negara asing, bahasa Melayu didaulatkan, dihormati. Lebih 100 badan ataupun institut pengajian tinggi di seluruh dunia, baik di Amerika Utara, di Rusia, di Asia Tengah ya, di Eropah, di Asia Timur, dan sekarang di negara Republik Rakyat China sudah ada 16 buah universiti yang menawarkan program ijazah bahasa Melayu selama 4 tahun. Jadi artinya keharuman bahasa Melayu di peringkat dunia ini juga kadang-kadang menimbulkan kemusykilan kita kepada Datuk kepada Pertama Dr. Jessica, mengapa kira-kira dalam di negara kita sendiri bahasa Melayu seolah tidak dianggap mampu, tidak ampuh untuk menjadi bahasa ilmu tinggi, walhal pada tahun 83 sudah ditetapkan bahasa Melayu dah mula menjadi bahasa pengajian ilmu tinggi. Dan kita tahu ya bahawa sekarang ni melebihi 300 juta orang malah akan lebih berkembang sekaligus mengembalikan zaman kegemilangan Lingua Franca tadi dalam penggunaan bahasa Melayu. Dan saya nak rujuk semula kepada Profesor Emeritus Datuk Dr. Nik Safia Karim mengatakan bahawa bahasa yang tersebar luas itu sangat penting untuk kita lihat jumlah penutur, untuk kita lihat sebagai penghubung kepada institusi pengajian yang digunakan sebagai satu daripada bahasa perhubungan yang penting untuk kita melihat adanya pertemuan rasmi dengan adanya bahasa tahap ASEAN dan menjadi satu daripada di pertubuhan bangsa bersatu yang perlu kita martabatkan bahasa Melayu. Dan juga kalau kita itu bisa melihat bahawa kita kembali sejarah memang telah wujud ya begitu pentingnya di persada dunia. Kita harap sekarang ini terus kita martabatkan bahasa Melayu. Baiklah, saya katakan tadi bahawa kita menjuruskan perhatian kepada keperluan mengangkat bahasa Melayu di peringkat dunia atau persada dunia dalam zaman yang serba mencabar, dalam zaman
globalisasi, dalam zaman dasar langit terbuka, dalam zaman dunia tanpa sepadan, maka ini cabaran-cabaran besar. Dan tadi Dr. Tri, kalau kita tengok, maksudnya kalau kita nak lihat tentang kesungguhan, kita tidak mahu hanya melihat kesungguhan cendekiawan, pemimpin-pemimpin hanya dari indahnya hanya di bibir, tetapi haruslah diterjemahkan melalui perbuatan, kesungguhan dan menjadi iltizam untuk semua pihak untuk memartabatkan bahasa Melayu di pesada dunia sebagaimana hasrat daripada Datuk Zainal dan juga Dr. Jessica. Dan kalau kita lihat hari ini di Malaysia umpamanya, masih lagi ada program-program rasmi kerajaan masih lagi menggunakan bahasa Inggeris walaupun bahasa Inggeris bahasa kedua, tetapi tidak memartabatkan bahasa kebangsaan, bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi, yang mana kita lihat kebanyakannya dokumen-dokumen, surat dan juga maksudnya penyataan adalah di dalam bahasa Inggeris, yang mana kalau kita lihat juga kalau adanya iltizam itu sejak daripada merdeka, haruslah hari ini kita dah gunakan secara 100%, tetapi ia tidak berlaku. Dan tak perlu pergi jauh, Wak Ima, sewaktu saya berada di Kementerian Pelancongan juga begitu juga. Kita sedangkan walaupun hanya ada seorang dua saja, walaupun dalam convention ataupun dalam satu program rasmi kerajaan, hanya satu dua duta yang duta kita, tetapi bahasa yang digunakan adalah bahasa Inggeris. Sedangkan keseluruhannya hampir 98% yang mendengar ucapan pada ketika itu adalah orang kita, orang Malaysia. Jadi bukan itu saja, tetapi kalau kita lihat ianya sejak daripada 10 tahun merdeka, ianya telah menjadikan bahasa Inggeris juga dah dicanangkan di dalam pentadbiran kerajaan. Jadi saya melihat bahawa perlu ada kesungguhan bukan hanya daripada pihak kecendekiawan, tetapi harus digarapkan dengan orang cakap dengan izin political will untuk kita menyatakan keseriusan kita untuk menjadikan bahasa Melayu itu, kalau kita nak jadikan di peringkat dunia, kita dulu yang harus memperkasakan. Sebenarnya untuk kita memartabatkan bahasa Melayu hari ini cukup besar cabarannya nak dibandingkan 10-20 tahun yang dulu, sebab dah semakin ringkas lagi dah bahasa yang kita gunakan, dan bukan setakat anak muda saja, tapi telah pun berjangkit menjangkiti warga yang mantan muda, sebagaimana yang telah disebut oleh Datuk Sri tadi. Dan ini adalah satu perkara yang menakutkan. Hari ini yang muda pula yang menunjuk arahnya untuk menjadi seberingkas, dan mereka merasakan bahawa kalau mereka berbahasa Melayu, mereka malu. Jadi dah sampai ke tahap begitu. Jadi ini tidak wajar. Sebab itulah sebagaimana yang dinyatakan oleh Datuk Zainal tadi, mahkota bahasa itu adalah umpamanya mahkota. Kalau mahkota kita ini tidak jaga, maka akan hilanglah jati diri, dan kita dah nampak dah terhakis sedikit demi sedikit. Dan hari ini apa yang tinggal? Hanya yang tinggal ni yang inilah pejuang-pejuang bahasa. Begitulah guys, kegagalan Malaysia memartabatkan bahasa Melayu. Lucunya, walau bahasa Melayu telah gagal di Malaysia, para profesor mereka tetap bermimpi membawa bahasa Malaysia ke panggung dunia. Terima kasih ya teman-teman sudah menonton video kami, semoga bermanfaat dan sampai jumpa lagi.